Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík, 12 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé zendilla kuthor héndilla ukil, zendilla ukilor héndilla beimani. Zeto dhoóñr ukil ó, eto beimani ó. Obosta buzíyore bebosta ó deri. Zeto dhoóñr ukil, héto beimani ó. Ekzon imandari goillé aró 13 zone beimani goré, duniyair bazar ó endilla de beimanir bazar. Duniyainor bazar ó beimanir bazar de. Yar baade no hók hoó de yián dhulor bare hoorot no táke, kúcbu fúçile hámaka bekkó fúra zaibo, tóile hók edde behók forók gorá zaibo. Zeén najayes óuk, jayes óuk, hók edde behók forók gorá zaibo. Professor William Schabas hoódde íte Rohingyalla hára bosór thiya Rohingyar gan gaiyé. Korib 2012 óite cúru goríyore 2019 fán. 2019or Novemboror foijjonto, Novembor foijjonto, hé dase ki nam hoó, korib bout bosór Rohingyar gan gaiyé, Rohingyalla kitab leikké, tara tara ke Rohingya, bout Rohingyattú modot loiyé, zeddúr fare héddúr kucíc goríyore, ítar kitab ó hoóggua asé, Rohingyare jenosaid gorédde yíanor sabut tar kitabe taré der. Sabut tar kitabe taré dedde. Tóile zaga híyanot mazé aijjate ziín nize leikké, híinor uldha zaibolla bóliyore toiyar óigiyoi. Goto kaliya foóru hoódde, Twitter, Witter, Monitor zeto dóilla thar ókkol asé, taror mazé maincé leká zuka gorédde yíanor mazé, tattú fusár goijjé ar aññí aijjó hátá yián loi kúli hoói no farir. Kiyólla aññí hoói no faillé yó añár komitir mazé ziín manúic asé, lamar mazé ziín gate sói met sói, tará hotá hoiyé de óibo Bormár loiyóre, noóile ekká hotá yián aitó en hoddúa íte hoói no aró fán gorí táikke. Aijja hoói farer íte. Te zendilla kuthor, endilla ukil, zendilla ukilor, héndilla beimani. Nizor lekár uore nizor beimani. Yá íte Bormálla ham goríbolla bóli toiyar óigiyoi. Mogor lal koum zibá asé, ibáre mafi no faré dé. Kiyólla e koumor uottí, Bormá koumottí honó héçe ukil nái. Oinno oinno koumottí héçe ukil nái. Bicí hom dorojar ukil, ukil luwa foillé yó, tará Uróp Amerikar mazé asé dé, Yurópor mazé asé dé, héndilla ukil héçe estemal gorá foré, ze decór hé ukil, ze kuthor hé ukil, international court, international ukil, híin estemal gorá foré, híinoré kina foré. Tóile Ruáingar gó Ruáingalla, ar duniyai thíyaiyó Ruáingalla. Ruáingar gó Ruáingalla ukil, duniyair mazé hoto dóilla manúic ókkol, dec ókkol duniyaidarir mazé hoto dóilla zibon zabon goré dé, duniyar mazé basi táke dé hoto dóilla koum ókkol asé, héçe bútore bec bák, cótkara 90 bák Ruáingalla. Héçe bútottí íte Ruáingar bákot táiyoré, aijja Ruáingar baár kúle uitará ham goríbolla toiyar óigiyoi. Ene de ham goríbolla toiyar óibo, tarár boitta tará ki uggúa no kinibó né manúic? Manúic uggúa kinibó to, tará moddima hono baibó eçe noóile, onséngani zaiyóre ki goríbo de? Dara fúana, haim haçí, hala cuñçí. Fúana, hala cuñçí, hala cuñçí yián zaiyóre héçe boói tái faribó de, íbar dó hono ham nái. Ze ukilor hé, ze kuthor hé ukil diya foribó, tará uggúa manúic kinné deri. Kiyá, híbar ficottí doóñr doóñr hokkán dec asé. Caina edde Racia asé, Filipin, India asé. Caina edde Racia asé, Filipin, India asé. Tóile hétalla bóliyoré, hítara ukil ibáre át goríyoré dóri diyé. Tiañ híin uitará boói zaibou, ukilor fis mis, uitará, tará ki beggín uitará boói zaibou. Uitará dóri diyé ibáre, tóile ibá e mozin ham gorédde deri. Hétalla íba nize bade zaibolla toiyar óigiyoi, yá ekkán. Endilla yó ekkán ciz óit fare, hók hoóde yían zahér goitté, hók hoóde yían zahér goitté, dui daiyoré saf goríyoré zahér gorá foré. Hók ola ziti zaiboi, batel ola batelot fori zaibogói. Guñça Bormár mazé zedugún manúic asé, hín beggúne, híntu yó homse hom cótor mazé 70 fisót manúice na e sórkar sar, na e militeri sar. Taráu bisar sar de. Cótkara 70 fisót maincé. Toi e halotor uore aziya cis ziyán ór, yiánoré náki duni dahór maincé sistem gorí, sistem onuzai hókkoré hók, behókkoré behók nelaiyoré de asé, dúidaiyoré, yíanoré héndilla ekkán cis buli hoi bái tultó sar, yá ekkán hotá, náki zete niki William Savage hoór, profesor Williame de asé, náki híte mikká goçai goríyoré mari nibólla kucíc gorér, duniyai thíyai mikká, kiyá íte yó honó elómor mazé hom no. Elómor mazé hom no. Elóm edún foijjé dé, hókkor uddá behók gorí fare dé, hédun elóm foijjé. Toi baki duar bicí zorurot, ruza rakó, nomaz foró, tahajjud foró, Allattú mago. E zaga yián, e diyan tinnan ham ín bade, eçé ar honó duniyar honókiye kessú gorí fare dé yián no dekír. Bekkún hínor bútotti uitará, giyan óine Profesor William andá ói zaile goi fare, mori zaile goi fare, ek dinor bútore Allaye moot goille fare, Onsenganire moot goille fare, honó ekkán forok no fore, Allah behétore zane. Te hétolla hon hotókkon ma hondilla óibo hoódde cis yián oinno hotá, baki Allar hañsé dua goríba de híinor súab faiba, ruza dóriba de híinor faiba, Allattú maaiba de híino faiba, nomaz foriba de híino faiba. Toi zeto ebadot bicí goríyum, añára yiántu noóile Allaye behétor buzó de yiántu añáráre ekkán hásil gorí dibo. Kiyólla, añárar gín zendilla añára foliya hóksor dhoóñr dhoóñr ukil ókkol añárar fóti asé, Rohingyar fóti asé. Toi dhoóñr dhoóñr ukil ókkol ziín Rohingyar fóti asé, hé ukil ókkolóre dhigiri diyé dé zete híte uitar fóti asé uá. Ezzon to no, héndilla zaga yíanor mazé házaró manúic asé, híin goróiya. Héndilla házaró manúic asé, ukilor bansal ókkol. Itar fisóttu yó no táibo né. Toi Yurupiyan ola guñça taajub ói giyé dé duniyair mazé tui uggúa endilla hók manúic buli hoi añára zindigi bosór tor de asé ceba zotno, tore de asé uggúa hók manúic buli añára mani raikkí. Tui hon hísabe aijja uggúa nahókor fóti zaiyóre Toi beggín gúri gariyóre sail uggúa, beggín gúri gari fotor uggúa, ekkán di gole de doroza ekkán héndilla mikká lager. Kiyá? Duniyait zedún kafer asé doroza ekkán de. Duniyait mazé zedún kafer asé doroza ekkán de. Añára thári di, bout bicí maincé tháre, hóde kiyamotor maçor mazé óittor gada asé, lain óibo. Tin, 73 la firka óibo, 71 firka de asé, ek firka jonnotot zaibo de, 72 firka jahannamot zaibo. Híin 72 firka, 73 firka, híin kafer udda milai buli thári foila. Yat buzá zadde, 73 firka óibo de, beggín musolmanor bútotti óibo de. Kafer no, kafer firka no bonibo, ítara goijja goijja zaibo de, ítara firka kittú bonibo. Yuhud, Nasara, kafer zeto zati asé, ín firka no bonibo, 73 firka beggín musolmanor óibo de. Hínte ek firka jonnotot zaibo de, baki hín beggín jahannamot zaibo de, tóile hín beggín musolmanor óibo de, bole añára to foila beggín um buli táijjilam. Tetalla háseton zoruri hotá, zedún kafer asé doroza ekkán. Uitará añára hínti matile ki óibo? Taráre ze cíkaiyé, íte zodi uitará hínti matot dóile doroza yían ekkán no beggín. Ar eçe hoibar kiccú nái, Allaré dóro bec goríyore, Allaye basaile fare. Allah bade duniyait nái honíkiye, akératot nái honíkiye. Behterín, sobse bada musolmanor doulot yían. Tóile añára beggíne, dusra point, añára zedún niki Rohingyalla ham gorír no gorír, ya zendilla óibou, ICJ, ICJ, ICJ hoi hoire añára bekkúne beci issa, duniyar awaz beggún, hóbor beggún, zeto dóilla asé beggún endilla ikká soledde. Lekin Rohingya decót zaibar bebosta. Añárattú endilla zorurot asé Bormare dhakonor. Añára decót zaiyum be, tui añára loi zagái. Yián óilde beri dicár point. Barbar tará ailé ba añára hotá hoiyóre, tarár loi munaseb, tarár loi muwafeka no bone, muwafek no, tará zagói, añára tái zaigói. Barbar endilla óde tará ailé. Yahude media ola dhaki, Bangladecor sorkare eçe media ola dhaki, añára zaibo golla 1000 gór toiyar óiye, tui ai, añára loi zagái. Otometik tui ai, añára loi zagái, kintu manúic aibo. Ebbar tará aibo, abbar añára húde dakiyum. Añára Bormá zaibo golla 1000 gór toiyar óiye, tará aiccé, añára uggúa hotá hoi faillám, boi faillám. Añára uggúa ettefakor bútore boi faillám, hotá. Añára edún manúic toiyar así, tuáñra aiyó. Añára loi zaibo, en hoilé íte aibo. Íte aiyé sulam mazé añára sailot no faibo, manúic iín borabor hoódde eçe aái zaibo goi, no hono en hoiyóre íte aiyóre tara tara ki dhoóñr dhoóñr mati mati zaibo de. Aññí iín gorí no faijjúm, MBC baade di no faijjúm, MBC di fari ni hoói hoóiyore zaibo de. Komse kom deri ór, tará aiyóre giyói de, deri óiye. Hétolla mazottí ar rabeta no táile betala asé. Híanolla añáráttu taráre nize húde dhaki, dawot di, tuáñra aiyó. Añára decót zaibogolla toiyar así, tuáñra aiyó. Tará ailé to añára abbar leká ókkol bicí tarár muúntu pec gorí meti añára endilla óile zaiyum de. Hétolla toré dhaikké de iín loi zaibolla. Endilla ókkol añárar accá eni na. Zar zagatte zon, Ruáingga don, en don, on don, iín ókkol hoón e sulam mazé. Ibá añárar point. Tará ailé añára hotá hoiyum hoódde ibá noóde hotá, tarár mone hoóde etodinot aibó, hítarar point loi aibó de, añára dhaki no faillám. Ya tará aijjó no aiyé de ottór mazé añára media wala dhakiyóre añáráre ekká gorí decótti loi zaito aito hoó. Bormar sorkarore aito hoó, añára eddúror mazé automatic ready. Kiccú añárattú ham gorá foittó engorí gorí. Zorurot asé cisín. Toi eçé bútore yó Bangladecót giya Bormar mazé Cainar Naingan Kraire Wenji Aung San Suu Kyi loi dol óibolla dui rait Aung San Suu Kyi r modde táibo buli hoór. Toi aiyéra. Toi Cainar de asé Naingan Kraire Wenji uçé zaibar agottí íte uitaralló hotábattára hoiyé de héen óibo honte. Caina Naingan Kraire Wenji ye de asé, battí manúic zon William Safar sára dóijje tóijje hoddin, tará dóijje dóibo de, itará hoói udda no fare eçé. Tóile Caina Naingan Kraire Wenji aibó, Aung San Suu Kyi r moti dui rait táibo. Toi dui rait tákiyóre 8 tarík fán, 7 taríkot táibo, 8 taríkot táibo. 9 taríkka Aung San Suu Kyi ikká zaibó goi, uthi uçíyóre ikká zaibó goi beinna. Ya hálot endilla ya. Ki buzái dito aiyér, ki buzíto aiyér, ki cíkai dito aiyér, ki hoito aiyér, eçe ki hoibó, foñtot ki hoibó, górot ki hoibó. Te mani tará foñti táile de bout kessú gorít fare, bout kessú hoit fare, bakigán nosib. Te añára to hono mana gorí farir ni. Yían, beça uggúa eçe aile gom no, tom no, bout dhoilla thomocá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.